Wallifiiɗo ɗoo, yo Allah yurme mo, yurmina mo, himo jokki mo soggana en sifanagol en fii oo aljanna. No maakuuji Nelaaɗo ɗin, sallallahu alayhi wa sallam, neemaaji ko woni ton, no ɗun fotiri, no ɗun labiraa, e ɓurondire kadi ko woni hakkunde naatuɓe ka aljanna ɓen no ɓurdi. Hannde, oo ɗoo hadiis ko kanko watti 1886. Oo ɗoo kadi fahin ko Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu woni ko fillii mo. O itti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nelaaɗo maaki, "Inna ahlal jannati", tabiti wonde yimɓe aljanna ɓen, Allah waɗu en e maɓɓe, "la yatara'una", hiɓe haynoo, tara'a ko yi'ugol ka woɗɗi maa ɓe ƴeewugol. No ari non, wano jooni ɗaɓɓutugol lewru, ɓen no yatara'a annaasul hilaal. Taharri al-hilaal aw tara'a al-hilaal. Ɗaɓɓutugol, yurnagol, haynagol ka woɗɗi. O wi'i yimɓe aljanna ɓen, hiɓe haynoo ahlal ghurafi, yimɓe wonɓe e chambreji. Ghuraf ko jam'u ghurfa, ghurfa ko chambre maa appartement. Yimɓe wonɓe e appartementji, e koɗanɗe, hoɗirɗe, min fawqihim, senngo dow maɓɓe. Yimɓe aljanna goo, hara hiɓe tiggitoo, haynoyoo woɓɓe goo e yimɓe aljanna ɓen senngo dow maɓɓe, dow, ɓe tiggitoo, ɓe haynoo ɓe. No ɓe dow. Kama tatara'awna, o wi'i wano haynorton non, alkawkaba durriya, nde hoodere jaawiire, maa hoodere jalbunde, alghaabira, woɗɗitoyiinde, yahunde haa muutoyi, fil ufuqi, ka jookuli maa, ka njodduuji maa, ka woɗɗitii ɗon, ufuq, ka yiitere hattata haynaade ɗon. Ka wiyata jooni ka leydi ndin asama on jogondiri ɗon. Si a ndaari jooni, yani ka leydi ndin, ka yiitere maa nden hattata haynaade leydi ndin, wiya ɗon, a wi'ay leydi ndin asama on no jogondiri. Ɗun woni ufuq. Ghaabir, ko ko muti, ko ko feƴƴi. Aslan, ɓe innay ghabara, yani mada, feƴƴiino, yahi. Ko, yani ɗoo ko faandaa ɗoo, ko hoodere woɗɗitinde, nde jalbi kono nde woɗɗiti haa tawa kadi a haynortaa nde, nde felsa. O wi'i woɓɓe goo ko non ɓe haynorta ɓe ka aljanna. Hakkee ko distance on woɗɗi hakkunde maɓɓe, tawa ɓen ton ko kala han ɓe yiirata ɓe. Ɓen ɗon no dow, ari wano nden, o eɓɓiri misal on wano nden hoodere jalbunde, ɓurnde woɗɗitoyaade fil ufuqi, ka njodduuji, minal mashriqi, immorde ka funnaange, awil maghribi, maa ka hirnaange. Li tafaaduli ma baynahum, sabu ɓurondiral ko woni hakkunde maɓɓe kon, hakkunde ɓe wonɓe ley e ɓe wonɓe dow, ɓe ɓe woni haynaade. No wayi wano haynorten hoodere ni, hoodere zaawiire, wontinirten ka funnaange maa ka hirnaange. Tawa ko yo a hayno tun sooti hun. Pellet, hakkunde men ka leydi ka wonɗen ɗoo e koode ɗen ka woni ton no woɗɗondiri moƴƴi. Kilooji, kilométrage ji, e millionji buy maa guluuji buy no hakkunde meɗen. Idan ko non hakkunde maɓɓe woniroyta. Nde wonnoo golleeji yimɓe ɓen no ɓurdi, njoddiiji ɗin kadi no haani ɓurdude. Ko ɗun woni nunɗal ngal. Pellet, yimɓe ɓen fotataa wakkilaare gollugol dewe ɗen. Moƴƴugol, moƴƴa jikku, newoo, wona muññotooɗo, wona okkoowo, wona laɓɓinanɗo Alla. Mo memataa ko haqqe yimɓe ɓen, maa hay si memay kono ɗuuɗataa. Wakkiloo dewe ɗen, waɗa farillaaji, watta sunnaaji, e reenagol ngol piiji haɗaaɗi ɗin, yimɓe ɓen fotataa e ɗun ye. Yimɓe no ɓurdi. No woodi woɓɓe goo fayda ko waalayɓe juulude, woɓɓe goo waalooɓe ɗaanaade. Woɓɓe tenen alkamisa fof hara no hoori, woɓɓe tenen alkamisa fof no haari. No ɓurdi. Sikke o alaa. Jooni non, si tawii golle ɗen ɓurdii njoddi ndin fotii, wakkilinooɓe haa ɓen, ɓe innay moodi. menen men yaali nafoore ko men wakkili haa ko. Ko ɗum si communiste ɓe ɓen ɓe yanno. Jogiiɓe fikrat Lénine, wi'ooɓe no fow ko socialiste, fow ko, fow no fota. Ɓe anndi ɓe funnaange ga e ɓe hirnaange ɓen, telen ka, yani fi ngurndan social on, e ɗa économie on hiɓe seedi. Ɓe ɗo ƴetti capitalisme, wonde ko heɓuɗaa kon ko an jeyi, wakkilu. A wakkili ka heɓi, ko an tun jeyi. Ɓe tawi non, non, fow no fota. Si tawi fow no fota, alaa ko yanngoɗaa. Ɓe abin, he, kono aɗa yannganto. Jooni ko a yanngo haa ko heɓuɗaa kon senndane yimɓe, yimɓe ɓen fow ine fow no fota. En mi alaa e wartaade. Ɓe ɗon ɓay ko min ko mi jeyi kon, ko min tun jeyi. Enen ɓe wakkiloto nani. E haa tawi le ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni tigi tigi on. Idan, maadaama haray golle ɗen no ɓurdi, njoddi ndin kadi ɓurday. Sikke o alaa, ko wona non. Ɓaawo non Nelaaɗo maaki ɗum ɗoo, sahaabaaɓe ɓen qaalu ɓe wi'i, "Ya Rasuulallah, ko an Nelaaɗo Allah. Tilka manazilul anbiyaa la yablughuha ghayruhum." Ene ɗen ɗum ko place ji annabaaɓe ɓen, hara goɗɗo goo hewtaa ɗen ɗon ɗin ɗon place ji so wonaa kamɓe. Gasa ɗum ɗon, yani, ɓen hayneteeɓe ton, tiggite hayne dow. No gasa ɓen ɗon hara ko annabaaɓe ɓen ka. Goɗɗo goo mo wonaa neɗɗo nii nara nii waawataa hewtoyde ɗen. Ɓe imagine ɗum, ɓe lannditi, ɓe tawi ɓe lanndito. Si tawi anndaama ko ɗum ɗon ko beru annabaaɓe e nulaaɓe, luttuɗo alaa ko wartanoo ɗum. Alaa wuri hay ɓernde makko ƴawantaa. Kono si tawi ko fow ko wakkiliiɗo o, a anndi ɗon, ɓen haa enen min kadi meetu no gasa wonno mi tawoye e maɓɓe. Qaala, Nelaaɗo jaabii ɓe, o maaki, "Bala, aha kay." No bala, aha kay, ma bala o woye. "Walladhi nafsi biyadihi," mi woondirii oo mo wonkii an woni e junngo muuɗum, ɗum ko hombo? Ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗin ɗon pilaasiiji, wonayɓe ton ɓen, rijaalun ko worɓe, aamanu billaahi, ɓe gomɗini Alla, wa saddaqul mursaliina, ɓe goongini nulaaɓe ɓen. Na obligatoire ɓe ɓe wona annabaaɓe koy. Ɗum ɗoo suusini sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, suusini en en fow. Mo ɓe yo wakkilo. Ko place, ko wonɗo mérite o henndo. Naa wiide ko kaari ɓii kaari en, maa ko nulaaɓe, maa ko annabaaɓe, maa ko ɓe. Ko gomɗinɓe Alla, goongini nulaaɓe ɓen. Maanaa ɗum ɗoo ko on tigi jaɓanay Allah subhanahu wa ta'ala kala ko Alla yewti mo. Alka Alqur'aana, piiji wirniiɗi ɗin, o gomɗina, o hooloo. O goongina nulaaɓe ɓen, ko nulaaɓe ɓen yottini kon, o wi'a ko goonga maɓɓe. Goongingol ngol ɗum, ko goongindirgol konnguɗi ɗin e kuuɗe ɗen. O wi'i ko ɓee ɗoo, ko ɓe wonta e ɗin place ji, Alla waɗa en e maɓɓe. Muttafaqun alayhi, no fotta sellugol hadiis. Hadiis heɗɗo on, kanko watti 1888. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltana mo, weltana sahaaba ɓen fof, wattida e maɓɓe, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, tabiti wonde Nulaaɗo Allah on maaki, laqaabu qawsin, hakkunde feccere laañal heɓi ka ndokkoode maggal, qaabu. Qaabu qawsin ko nisful qaws ila taraf. Ndi laañal, nde nganndi laañal en, enen fof ka, on tentini jannduɓe Fuuta ɓen. Ko sawru turetee, ɓoggol haɓɓee, ŋaɗa. Jooni, fii fampagol, on tigi waɗa non dagawal ngal ka hakkunde ka watar. Watar on woni ɓoggol ngol. Pooɗa non haa lanna ŋaɗude, accita. Ɓoggol ngol, ma kallangol ngol, ma poorewol ngol, bugoo dagawal ngal. Hara heɓii ƴettorde bugoo, fiɗoya goɗɗum. Hara heɓii doole. Jooni non, laana ka ngal turii ɗon, ka ngal ɓuri turaade ɗon. Ɓorde ɗon heɓi sera, ka naɓirɗaa o seraaji ɗin ɗiɗi, ko ɗum wiyetee qaabu. Qaabu Qawsi. Bi maana o wi'i, "La Qaabu Qawsin fil jannati," ko eɓɓirte, ko embere, feccere ngal, honno wiyetee, laañal ka aljanna, khayrun, ko ɗum ɓuri moƴƴude, mimma tatlu'u alayhi shamsu, e ko edii ko naange ngen fuɗata e hoore muɗum, ƴellitoo e hoore mum, aw taghrubu, maa ko naange ngen mutata e hoore muɗum. Ɗoo ko comparaison, ko eɓɓindirgol hakkunde aljanna on, ko woni nder ton kon e neemaaji e moƴƴereeji e laamuuji e teddule e neemaaji, e ko ko woni aduna ɗoo. Neemaaji wonɗi aduna ɗoo ɗin e moƴƴereeji ɗin no ɗuuɗi koy. Kono ko si eɓɓindiraaka e ko woni ka aljanna kon. Si eɓɓindiraama ko woni ka aljanna kon, taway ɗum ɗoo kañum no fanɗi haa feƴƴiti. Yonii tun fanɗugol mun ngol, kañum lanne. Luttata. Ko on tigi yo ar, o duncitora e nder dumunne mun, o yaha, o acca. Goɗɗo kadi ara lontoo mo. O wi'i ko woni ka aljanna kon, hay si ko beru embere laañal, feccere laañal, ɗum ɗon no moƴƴi, no ɓuri ko naange ngen fuɗata haa nge hewta ka hoore, ko nge rewata e hoore mun kon, maa ƴettude ka tumbi e hoore ɗon e nge mutude, ko nge rewata e hoore mun kon. Pellet nge rewa e hoore ko ɗuuɗi, e hoore étage ji buy, e hoore banque ji buy, e hoore usine ji buy, e hoore gese buy, e hoore moƴƴereeji buy, neemaaji ka aduna ɗon. Kono ɓay ɗun ɗon, ñande goo haray lanni, ko on tigi mari ko ɗuuɗi woo ka aduna ɗon. Ñande goo taway na kanko le duncitorɗo. Ñande goo taway na kanko le duncitorɗo. Idan, ɓay non ka aljanna, ko heɓuɗaa o, ko heɓuɗaa, ɗun ɗon ko haa poomaa. Ko lannataa, ɗun ɗon heɓindirtaake. Oo ɗoo hadiis muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol makko. Hadiis hee ɗon, kanko watti 889, wa an anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nulaaɗo Allah on qaala maaki, "Inna fil jannati suuqan," tabitiino ka aljanna maakiti, maa marché, maa luumo. "Ya'tuunahaa," hiɓe ara e ngol luumo ɗon, "kulla jum'atin," yontere bee yontere. Jumu'a ko yontere. Yontere bee yontere, ɓe aray, yimɓe aljanna ɓe yahay ka luumo ɗon, ɓe fotta ɗon. "Fatahubbu riyaahu ash-shimaali," henndu iwrooru telen ka nano ndun ndu wifa, ndu immo. "Fatahthu fi wujuhihim," ndu ara ndu wisa ka geese maɓɓe, "wa thiyaabihim," e ka conci maɓɓe, ndu wisa, hondu ƴetta ndu wisa. Si ndu ari ndu wifii geese maɓɓe ɗen, ndu wifii conci maɓɓe ɗin, "fa yazdaaduuna husnan wa jamaala," ɓe ɓeydoo ŋari, ɓe ɓeydoo fotugol labe. Sabu naa henndu imminooru poussière, imminooru ndugguwi, imminooru collaari, tawa ko on tigi ko ɗaɓɓu bavette waɗa ka kine muuɗum, maa ɗaɓɓa goɗɗum ko buumora ta naatu, ta ndugguwi ngi naatu ka gite makko. Ndu aray ndu wifa ɓe, ndu ɓeyda reformude ɓe, ɓe labee non, ɓe fota non. Naawi deydey e ɗin ɗon marché ko yimɓe wiyagol ɗo marché Madina maa Matoto, maa Tawya. Arta har no lakka, no tampiri e embouteillage, no woopa kote, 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 dire ɗo e kote hee. Naa sifa ɗen marché de. Naa ɗen non marché. Kadi yahugol ton ngol naande ma ko promenade, ƴinndugol naawi ko jooni a, so yahaali sooda ɗo awa haray maaro ko saaku maaro ko lanndii ma ɗum ɗo e ɗum ɗo lanndii. Kono neɗɗo no yiɗi iwgol e nokku ka wonɗo yaha nokku ngo ara, neɗɗo no yiɗi jinndugol. Ɓay neɗɗo no yiɗi jinndugol yaha ndaara piiji araɗa ɗo man non, Alla waɗi kadi ka aljanna ton, marché ka yahete fotte. O wi'i, "فيرجعون", ɓe yiltitoo, ɓe arta, "إلى أهليهم", ka ɓeynguure maɓɓe, "وقد ازدادوا حسنا وجمالا", tawa ɓe ɓeydinoke ŋari e fotugol. "فيقول لهم أهلوهم", yimɓe maɓɓe ɓen, ɓeynguure maɓɓe nden inna ɓe, "والله لقد ازددتم حسنا وجمالا." Wallahi, on ɓeydoyke ŋari, on ɓeydoyi fotude. Ɓen kaari. Awa hannde non yo on fotide. Fewndo ko yahoton e ka arɗon ɗo, ko ka arɗon ɗo ɓurɗon laɓeede. Masha Allah. فيقولون, ɓen yahuɓe arti ɓe inna, "وأنتم والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا." Wallahi, onon men, ɓe men accunoo gaa ɓen, e ɓaawo amen, wallahi, on ɓeydike ŋari, on ɓeydike fotugol. Onon kadi on ɓeydike ŋari men. Ŋari ki men accirnoo on ki, hiki ɓeydi. Idan, ko nii woni neemaaji ɗin ka aljanna. رواه مسلم, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Hadis heɗɗo on, kanko watti 1890. وعن سهل بن سعد الساعدي، طبعا، رضي الله عنه، من بني ساعدة o jeyaa. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, tabiti wonde Nelaaɗo Allah on o maaki, "إن أهل الجنة", tabiti wonde yimɓe aljanna ɓen, "ليتراءون", hiɓe hayno, "الغرف", chambre ji maa koɗalle, "في الجنة", ka aljanna, dow senngo maɓɓe tigi ɗo ɓe yi'a, "كما تتراءون الكوكب في السماء", wano haynorton hoodere nden ka asama ni. Oo ɗoo hadis oya dow ga, ko maana majji on ko gooti. Hadis Abu Sa'id al-Khudri, hadis Sahl ibn Sa'ad Sa'idi. متفق عليه, no fotta e sellugol o hadis ɗo. Hadis he ɗon kanko watti 1891. وعنه, fayngitama kanko Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, قال, o wi'i, "شهدت", mi seedinoke, mi tawanooma, "من النبي", immorde e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, "مجلسا", toolannde. Mi tawanooma Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم no tooli, no toolodi e sahaabaaɓe muuɗum. "وصف فيه الجنة", e nden toolannde ɗon, Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم sifi aljanna on. O sifani yimɓe ɗon no aljanna ko ɓe, ko anndirtee o ko wahayu. Jooni non, Allah سبحانه وتعالى no yeeti Nelaaɗo ko piiji wonɗi ton ɗin ɗi buy. La non no sifanaade ɓe, kamɓe sahaabaaɓe ɓen, ko honno woni ka aljanna. O sifi حتى انتهى, haa o gayni qissa makko on sifanagol ɓe ko woni ka aljanna kon e neemaaji e moƴƴereeji e ɓure e teddule. ثم قال في آخر حديثه, o maakoy non ka timmoode maaku makko, timmoode yewtere makko, o maaki, "فيها", hey, ka raɓɓiɗi ɗon, en bref, ka raɓɓiɗi ɗon, "فيها", no ka aljanna, "ما لا عين رأت", ko yiitere yi'aali haa hannde. "ولا أذن سمعت", nowru nanaali sifa ɗun ɗon haa hannde. "ولا خطر على قلب بشر", ɗun ɗon jolaali e miijo ɓanndinke, miijo neɗɗo. ثم قرأ, o janngi ka oo ɗoo aaya, "تتجافى جنوبهم عن المضاجع", Allah no sifo julɓe moƴƴuɓe ɓen, wonde jemma ɓe immoto ɓe juula. O wi'i, waalanɗe maɓɓe ɗen, waalorɗe maɓɓe ɗen, buutuuji ka ɓe waalotoo ɗon, wonde buutuuji ɗin annditataa becce maɓɓe ɗen. Yani, no woɗɗondira haa hakkunde ka o waalotoo ɗon, so o immike juulugol. Neeɓay haa si o waltoyoo kadi ka danki makko, o jokki non haa ka Allah سبحانه وتعالى wi'oyi, "فلا تعلم", anndataa, "نفس", wonki, "ما أخفي لهم", ko ɓe suuɗanaa kon, ɓe maranaa, "من قرة أعين", immorde e ɓuuɓal gite, janngino mo ɓaawo, ko ɓuɓɓinta ɓernde neɗɗo kon, ko Allah marani ɗum wonkii kin ɲande darngal. Wonande naatuɓe aljanna ɓen, yo Allah waɗu en e maɓɓe naatooɓe aljanna ɓen. Ko Allah mari ton kon, wonkii anndataa ɗum, ko tuma wonti yi'oyi woo. Ko sifa o, ko sifa hewtintaake. Ko wi'etee kon hunduko huuɓataa. Hunduko huuɓataa ko woni ka aljanna e moƴƴereeji e neemaaji e teddule e ɓure. Si ko laamagol tun, fewja. Waɗa ko faalaa. Fija jala. Bakkaatu alaa, alaa ko toŋaa. Laawigol non, ɗum ɗo, ɗum ɗo de, c'est interdit, hein. Ɗum ɗoo wattaake de, ɗum ɗoo hee, ɗum ɗoo na, ɗum ɗoo na onon. Ɗum alaa ton ka aljanna. Hay huunde alaa e neemaaji e moƴƴereeji e teddule ko tawata on tigi no aalanaa sawru ko yo on tigi neeminor haa ka o faalaa o. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en e yimɓe aljanna. O hadis ɗoo, o fillii mo ko Imam Bukhari. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo bakkaatuuji men ɗin fow, yo Allah jaɓan en dewe ko wonɗen e waɗde ko, yo Allah en tawni en fuɗɗoode ndu lewru, yo Allah tawnu en kadi timmoode mayru, yo taw hara o jaɓanii, o yaafike en, enen e mawɓe meɗen, e siɓɓe men, e yiɓɓe meɗen. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه.